тастығ оттині, хара тастығ хызыны. Кӱнӧште кӧрігҷі пол, харазын хадарғаҷа пол. Пу чуртаға килген аалҷыларның пос чуртазының хазых чуртас ползын. Хазыхтаң артых ниме чоғыл. Сағынның сағыстары толзын. Пу чирінде ээзі полып, ойда кӱстіг пик пас чӧрзіннер. Ефросиния Мария Ефимовна Сагалакова чонның кибірін тудып, оттинені улуғлап, чағын кізілер ӱчӱн удаа сурын салча. Піс аны тахпахчы чіли кӧзідіг тимнирге тіп сурарға килгенде, пістің ӱчӱн сурынғанох. Оттинені азырап сал турыңар, тидір. Ниме, сӱт тамағы, халас, ит, андағ-мындағ чиистер, хайа хайди, талған, вот, тадар чизінің. От чизің аның, а от азырапсаң, аның ол от кӧйіпче, прай ниме кӧйіпче. Піди отты кӧріп, анаң чоохтас полчатхан тӧстіг кізілер пістің чонда парлар. Ефросиния кічігдең олаңай нимес пала полған. Ікі аттығ ӧскен, аннаңар чонда аны кӧбізі Мария чіли пілчелер. Ну, минің абам чаанаң тіріг айланғанда, хыс палалар ӱреп парчаңда, сельсоветте тіптір, Ефим минің адымның букваларынаң ат таап пиріңер тіптір, мин тӧреенде. Анаң сельсовет Ефросиния таап пиртірлер. Анаң, а ибзер килгенде, мының алнында че ниме итчеңнер, хам хут апарып, сетіп, пасха ат пиріп, ниме тігі. Анаң мин Маруся, Мариянаң ӧскем. 10 класс иди тоосхам. Анаң аттестат аларға, свидетельство рожденияға все учительница мині ибзе. Иҷем образ кистінең сығарып пирген, ам чӱгӱрчем, кӧрбин дее. Учительскайзар килгенде, пирібіскенде, ну, мині хығыртыпчалар, учительскайзар тіпчелер. А ну-ка, хай кемнің свидетельствозын ағылғазың тіпчелер. Синің мында адың андағ. Анаң нандыра ибзе чӱгӱрчем. Анаң киліп чоохтаан, анаң абам чоохтап пирген. Ну, Марусяға, Марияға кӧнік парған ползаң, тіпче, ниме, алыстырыбыс, тіпче, адыңны. А мин сағынчам, рас піди чуртапчам пу синге читіре. Иҷем ох чоохтапча меге, алыстырба, тіпче, может, ол таланың ниме чуртапчазың. А кічігдең айлы тың ағырғам мин, айлы, в общем, чадаптаң тоже халғам. Анаң артысағым ол атты. А мині чонда прайзы Мария пілчелер. Мин тӧреем нимеде, Первомайда. Анда абам Соостаң, Соос пилтірінең. Анаң Такаяков Ефим Павлович. Ол иҷем Топоева Анна Ананьевна, ол Первомайдаң полған. Анаң, ниме, колхоз чаа тузында, чаа соонаң кӧскеннер нимезер, тоғыс кирек полған Первомайзар. Пасха чыл оңдайы тізең піди сығысчаң. Ағырчызы че, ниме, потолок тӱс килчең меге. Піди саланаң кроватьта чатчам, койкада чатчам, я. Саланаң піди сох потолок. Иди тӱсчең. А хамнапсаң, потолок ӧрі сығарсың. А, ниме, анаң чахсы пол парчам. Мин аны сағынчам, вот, кічігдең сығара полған. Ӱгренчеткенде, ниме, студент полғанда, мин билеттер ӱгренмеҷем, тема меге кӧзіт пирҷеңнер. Аны мин аны ӱгренчем. Анаң хырыстырчам, ниме, экзаменні саңай писке сдаю. А политехникумда ӱгренгем. А ондағы пірее туста ещё тройка пол парча, анаң тіпчелер. Син же можешь, тіпчелер, экзамен писке сдаёшь, а, ниме, вот иди, и ниме ползох, билет ал ползох, конспекті хайдағ сӧстең пасталча, хайдағ сӧстең тоозылча, прай харағым алнында. Прай пазыпчам, отвечать полыпчам писке прай. Пірее чирде ниме алзам, меге сдача всегда кӧп пирчелер, артых. Амды андағ. Ханҷа мин возвращаю. Вот, амды меге, почему, аны пірдее позым даа объяснять полбинчам. Сағамғы даа туста ол ухаанҷыл оңдайы паза оң полғаны чуртаста полысча полар. Ефросиния Ефимовна кӧп аймах марығларның чиңісчізі полча. Ідӧк аның кӱстенҷік кӱлӱк-хылиин, чайаачы оңдайын паза пызығ холын таныхтап саларға кирек. А мыны айранға конкурсха иткем. Пеер, ниме, мында, видишь, айран ур салчам. Анаң айран ур салчам. А пылтыр пеер нимес, мин тунбарым всегда айраннаң пеер нимес салчам. Ханҷа полча. 300-летиеде первый, национальный кухняның первых мест алғам. «300 детей Хакасии». А мындағ сапчахтығ килчелер, хап, ирееленчелер. Минің 10 литр кірҷең сапчах. Аны, ниме, табырах суубазын тіп, войлоктаң ох идіп, снег кир салчам, чаап салчам. А пасха айраннарны піди урып алчам мынаң. Син, тіпче, хайди первый место алып алазың 10 литрдең? Чох, мин че мынаң. Анда айраным тоозылча, мыны алып алып урчам, уны хахабинчалар. Хайди сағын таап алазың, тіпчелер. Ӱреген ел, пӱӱл садызып мыны, Худай. Анаң чох, тіпчем, тіпчем, істінде, тіпчем, ниме аның, бутыльлар айранның че. Вот ікі ир кізі килген, я, вот ханҷа даа ахча пирер, тіпче, пу нимені комплектті сат, тіпче, піске. Так олар сағынчалар, пу куклы. Істінде даже ниме. Ам суға анда магазинге кір. Не. А мин тіпчем, анда кукла нимес, тіпчем, ол ниме. Олар анаң кӧскӧрчелер. Соонаң внукта, мин парыбысхам Айтыссар. Анаң соонаң внуктарымны тоже майыхтыртырлар. Андағ даа полза аларбыс, тіпче, устар. Пӱӱл Тун пайрамда тахпахчыларның айтыс мариинда ол прайзын утып алған. Іди иң улуғ сыйыхты, 50 муңны, холға кирген. Итсе дее республика мариинда ікінҷі ле чылы сӧс пылазарға сыххан. Аның алнында ол олаңай тахпахтазарға чӧрҷең полған. Тартызарға чох тіпчелер пісті. А то, нимедегі, Кызластағы Чепчигашевнаң хада тахпахтасхам. Ам тахпахтас, тахпахтас, раз тартызарға кирек, хайди ол хан сапча тіпче, чиріңде чуртабин, парып хайда-да, ниме, Аршан чирінде чуртапчазың тіп, хайди піди тахпах тіпче. Анаң мин тіпчем, аттығ хан ис суғҷам тіпчем, Ағбан суға кире ахча тіпчем. Сидік туста Ағбан пазынзар пас киліп, айамнаң сут полып, ниме, амзап алчам тіпчем, какая разница, анда ахча чыл ис суға. Анаң тіпче, жюри тіпче, всё, стоп, ниме. Анаң Шырадағыларнаң. А Шырадағы пілчем, олар, ниме, тахпахчы, ниме, кізілер, я. Но олар, тахпахчы сығыбысхан Шырадағы, тахпах тіпче, тӧрт оолғызым тіпче, тӧрт оолымны хондыр салып, хайда паймаға чуртапча, піди, ниме, сарнапча. Анаң мин тіпчем, ам сағынчам, пу чуртағ надо, тартызығ надо, а піди, но мин анаң пожелала тіпчем, синің пай хазых чуртапчаң, тӧрт оолыңнаң ох андар пай хазых чуртазын тіпчем, палаларың пархалары ползын тіпчем. А не, сілер тіпчем, кибірім ӱчӱн шырозар тіпчем оларды. Анаң тидінде. Ол мағаа ответ пир полбинча, анаң тіпче, анаң сурапча мині хайдағ, а минің хызым тіпчем, Шыра чирінзер парған тіпчем. Алты айдың аразына хадарча полбаам тим чарас. Анаң жюри тіпче, всё, тіпче. Ну, ол чуртастаң алча ол ниме прай. Так ведь? Анаң тіпчем, надо тіпчем, кибірлі прай палаларды хондырарға. Анда даа полза, тіпчем, сілернің палаларың пай кӱстіг хазых чуртир тіпчем. Кибірді тастирға чарабас. Ну, а Тикобаеваның финалға сыхханда ол тіпче, турадын сарнапча, чӧрчем тіпче, турадымны сині, ниме, ас парыбызарға сағынчам тіпче, утпа аларға сағынчам. А мин тіпчем, турадыңнаң чӧрчезің тіпчем, тынын тіпчем, пигерек, тыыдарах тартып одыр тіпчем. Иди тартпаза, адың ойлабас тіпчем, мині ас полбассың тіпчем пірдее. Анаң соонаң сарнапча, кӧк табызы хайдағ сіліг тіп сарнапча меге тахпах. А мин тіпчем, кӧк табызы ноға тіпчем сіліг сарнабас ол тіпчем. Ол тіпчем, ниме, часхызын сарнапча. Хаҷан тіпчем, ымышхызын пасха хусхунҷыхха салыпча. Анаң иди ут полғам, анаң всё тіпчелер. Ефросиния Ефимовна кічігдең сарнирға хынҷаң. Улуғлары прайзы даа тахпахтасчаңнар. Олох тустаң тахпахха хыныс тӧреен. Тахпахтасчаңнар. Минің чистем полған мында чоочы, ол тадар ады Тороков. Ноға аданнар пілбес. Тороков чистем тіҷепс, а фамилиязы Чочиев. Анаң ол, ниме, килзе, тахпахтаҷаң. Улуғ аалҷы полча, Аршанның пеер майза килзе. А мин тыңнаҷам оларның тахпахтарын, анаң ол іди тахпахтаҷаң. Олған тузым, тидір, оңнабин халдым, тидір. Олған тузында, тидір, ойнап халаңар, тидір. Анаң минің 10 аска полған, ниме, тайабым, ол тахпахтаҷаң. иҷем, абам, анаң ниме, хайди, пу тахпах чиит ещё, мин аны пілбеҷем, сӧстерін че, ну, мотивіне хынчам. Ам позым мынҷа чуртабызам, хайди сын ниме сарнаан ол. Кізі оңнабин халча, ниме, хайди чуртас ирт парысча. Палалар ӧскіріп тоғынып. Аны ниме итчем. Иҷем тахпахтаҷаң, иҷем хастағы Зина минің. Олар Тарбағаннаңнар. Николай Васильевич Сагалаков, Анна Владимировна Тарбағанда самый кӱстіг тустарында палаларын ӧскіріп чуртааннар. Колхоз имени Будённого полған. Анаң Хрущёвтың тузында уплотнять пол сыхханнар кічіг аалларны. Убирать пол сыхханнар. Анаң чылынза кӱстең кӧзіргеннер ол чон. Тоғыс чохта хайда парзын. Кӧбізі пеер Бейский районзар килген, Алтайский районзар чабаннарға килгілепскелер. Палалар даа ӱгредерге надо, ӧскірерге. А кӧбізі пыдырах чылынза тик ӧскеннер. А олар чылында кизіп сигіс пала ӧскір салғаннар. Анаң олар тахпахтасчаңнар иккелең. Че сӧс пылазарға ол тахпахта пос кӧӧн чідірбин, тирең сағысты алғыдып, чітіг сӧстернең тузаланарға анзына ӱгренерге киліскен. Хастағы Зинамны піс сразу тойға піске мал сыйлааннар. Пірдее ниме сыйлабин, прай малдаң, анаң піс аны Междуреченске чӧріп, сразу машина алғабыс, читкек. Анаң пеер хастымның улуғ хызы пеер кӧс килібіскен, улуғ оолғы пеер кӧс килібіскен, Алтайский нимезер, пірсі Герасимовказар, пірсі Лукьяновказар. Анаң хастағы Зинамны аалдап ағылчабыс. Анаң олар арағазыпчалар. Анаң парча, ниме, хастым тіпче: «Че килдің, тахпахтазаң?» «Че», — тіпчем. Ну, тахпахтирға килче, ам хайди сағынчам тахпахтаҷаң. Ам тахпахтапчам. Машинаң парчабыс, кӧрчем, ниме, ай чарыпча. Ам айдаң арыға тахпахтабыстым, анаң піди тахпахтасхабыс, тахпахтасхабыс. Анаң саңай ползох ол минің тахпахтазарға ниме итчең. А мин позым алынҷа хайди-да піди ниме итчем. А піди кізінің сӧс пылазып тахпахтазарға хастымнаң ӱгренгем. Анаң тахпахтасчабыс, анаң тіпчем: «Толғалып аххан тарбағын толдыра палых пай полтыр», — тіпчем. «Прай даа палыхтаң тадылығ сағалах палығы полтыр», — тіпчем. Сагалакпын. Анаң хастым тізегімҷе сап, утып салдым, тіпче. Анаң хайди-да мин, ниме, чарастарға, ниме, чӧргіс сыхханнар мині, ниме, Сагалаковтарның хыриннаң. Чарасха, тойлар хоостазып чӧрерге ідӧк чуртас хоостыра ӱгренерге киліскен. Улуғлары полысчаңнар. Чон кибірлеріне іҷезі кічігдең ӱгреткен. Хакас кип-азаан ідӧк чииттең позы хынып тік сыххан. Ол времяда тадар кип-азаан тың кізі пірдее киспеҷең. А мин 1 частығ палаларыма прай тік пирчем. Кӧңнек, поғо кӧзімең. А почему-то мин иди хынчам, анаң соонаң абам тіҷең, ниме, Парчос полтыр минің абамның іҷезі. Парчос, не, кирі іҷем че. Ол андағ ус не полтыр. Ниме, аалдағы ипчі чонны, даже ир кізілернің кип-азахтарын ол тікчең полтыр, прай тондырҷаң полтыр. А кічігде сандалик ал пирҷеңнер. Ахча чир чох полҷаң, колхоз, натурплата. Сосха палалары садып алза, анда даа кізі ахча кирче семьяда. Анаң сандалик ал пирзе, салам, чон салам сых парҷаң полтыр піди, талал парҷаң полтыр. Анаң, а пасха сандалик чоғыл. Анаң, ниме, ӱдіктерді хынҷаң тіпче іҷем, мині піди турғысхылап саларға, чиит полып прай турды. Анаң иртен турзабыс тіпче, пірдее кӧрбеебіс тіпче, иртен турзабыс, сандаликтерім турғыс салтырзам. А ол сала, тизік полчаң саланы хара табарнаң намачылап салтырзам. Иди, анаң абам, ам параларымны, пархаларымны мин иди алғыпчам. Анаң абам мині алып алып, пу іргегімні оң холымнаң піди ызырча. Парчос ӱреккен пол тіпче. Ниме, мастер пол, ниме, иди алғып пирген. Муш анаң даа полар. Ам минің пархаларым городтаң килзе, пистерге ле ӱгренче, пірсі улуғ, пірсі хоостапча, пірсі ниме итче, плаваниеға чӧрче. Анаң хайдағ ниме полза, мин оларны всегда мағаа тӧгеннең итіп алғып пирчем прай. А олар аны ундутпастар, сизінчелер. Амды постарына, пала-пархаларына тіккен ӧкер кӧгенектерні тадар ибінде кӧрерге чарир. Мының алнында, вот мының алнындағы пу тоже халған. Садығ идігі. Чӧрҷең, ал чӧрҷеңнер. Хастағ синім. Абаза ит ниме садығы. Та кӧр, мының алнында турғаннаң итчеңнер, я. И ниме, мыркамын. Хазинамнаң ох, ниме. А мынзы тізең сихпен. Сихпен. Аны таңа улуғ соохтарға читіре кизерге можно. Кӧр, чыллығ прай. Нимедең. Киистең иділіг. Заказ килген Новосибирсктегі тадар ирепчі. Ирепчі кізее ит пиргем. Апарчалар. Ниме, кизерге. А пістің тадарлар позыбыс итчебіс тіпчелер, а кисченнерін дее кӧрбинчем. Заказ итче. Ну, пу ниме, тадар тонны, тадар тон. А пу киш пысхахтардаң. Анда суроктаң иткем мин, стилизованный полған. Пу тонымның тоже, ниме, пӱрігі, пӱрігінің хада, міне, муйдырых кизіпсем, чыл пазында соох полча. Мин аны кизіпсем. Ну, внуктарым, внучкаларым кічігде тікіліг, ачынып тікіліглеп пирчем. Анаң ӧс парчалар. Аршан аалдағы культура туразында Ефросиния Сагалакованың узанҷаң орын пар. Кип-азах тігеріне хоза ол кис соғарға ӱгреніп алған. Ӱгренерге ӧнетін тағлығ Алтайзар чӧрген. Амды чоныбыстың чіт париған узын кӧдіріп, чииттерні кӧніктір парча. Пу кабинетті чоохтап пирерге сағынчам, правительствонаң пиргеннер столлар, пу стулларды пиргеннер. А пу кабинетті школадағы хызыҷағастар пастап хыныбысханнар ызырғалар идерге, монҷыхтар, хыс палалар же. А школазар чӧріп, класстазар чӧріп, мин улуғарах, Ингенің тоғынчаңнары улуғарах частығ, седьмой класстағы палаларды, хызыҷахтарды чӧрҷеңнер. А анаң тоғынчатхан хоостыра, валять полчатхан хоостыра, мин оларды ещё тадар тіліне ӱгретчем. Тадар тілі пілбинчелер же, хазахтап тілчелер. Анаң сағынчам, тузазы кӧп, анаң каждый позының семьязын чоохтап сыхча, тоңмаларын чоохтап сыхча. Тоғыс итчезің, прай тоғыс ла холың итче, а тілдің, сағыстың уже ӱлесчебіс мнениелердің. Анаң итлеп алып, пірсі тіпче, минің мамамның тӧреен кӱні полахча, ағаа полыс прай ит пирчебіс подарок, ызырға, монҷых ниме иді. Хынып чӧрчелер, кічіг палалар чӧрче. А оларды, ниме, мокрое валянияға ӱгредерге надо. А международный фестивальға чӧрзе, Монголиядаң килчелер, оларның даже программа пар, олар защитили проект, ниме, пу хазых нимес палаларды. Анаң тіпчелер, ол палалар име ит сыхчалар, потому что моторика развивается, тіпчелер. Пу шарикті тӱктең итсе, піди хыймыхтатса, име итсе че, и ниме, сағынчам, аның тузазы пар палалар. И пір хыринаң тастал пар иткен, пістің Хакасияда тастал пар иткен ниме, кӧдірілігі анзынаң мағат. Ол палалар соонаң ӧзіп алза, магазинде сатча прай тӱк. Ал поларлар, всё равно идерлер, палаларын ӱгредерлер. Вот андағ, кӧмес андағ программа пар. Иди чуртап одырчабыс мындағ Аршан аалда. Пу кабинетсер кірзеңӧк, Сагалаковтар ирепчінің улуғ сомы харахха тасталча. Ефросиния Ефимовна Никанор Николаевичнең 46 чыл чӧптіг чуртапчалар. Тӧрт пала ӧскіріп, чон аразына кир салғаннар. Амды пархаларын ӧскірізерге полысчалар. 17 чылда пістің семья, ниме, всероссийский конкурста по сохранению традиций, обычаев, традиций, ниме, пастағы орын алып алғабыс. Анда чӧргебіс, ниме, Москвазар награждениеға. Ханҷа фестивальдарға чӧрчем, ханҷа международный, межрегиональный, Хакасияда полза, конкурстарда, нимеде. Мин пу сарнап, стих хығырчам, анаң сарнапчам. Анаң ол нимені, ахсымнаң, кӧксімнең сыхча нимені сағынчам, піди кисті идібізерге. Анаң піди тіпчем, Хакасияны тіпчем. Алеют Саянские горы, жарками поляны горят, И в вечном бессмертном дозоре седые менгиры стоят, туманы таёжные дали, струится степной Абакан, и где-то в далёком аале хайҷы растревожил чатхан, щемящие сердце мотивы, колышется ветром ковыль, вздымаются конские гривы, Хакасия и древность, и быль. Чатхан сабызим. Тиң-таң, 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 таң, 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 таң. Тиң-таң, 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 таң, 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 таң. Таң, туң, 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 таң, туң, таң, туң, тиң-та, тиң-та, та. Таң, туң, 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 таң, туң, тиң-та, тиң-та, та. Чайаачы кӧңніліг кізі кибелістер, чоохтар пазарға, хоза кистеңзіліг хоостар чайирға, кип-азахтар тігерге маңнанча. Аалдағы чуртағҷа піди дее маң чох поладыр. Чир-тамаан ӧскірерге, мал-хус кӧрерге кирек. Че Ефросиния Сагалакова кӱсті тайғадаң алчам тіпче. Андар олар ирепчі чыл сай чӧредірлер. Ол хада хонғанына улуғ алғызын читірче. Мин хада хонғанымнаң Сагалаков Никанор Николаевичнең хада 46 чыл чуртап сағабыс. Тӧрт пала ӧскір сағабыс, ам пархалар ӧскір парчабыс. Ам 27 июльда аның тӧреен кӱні, юбилейін итчебіс, 70 чазын. Аның кічіг тузын, тарбағында ӧскен тузын, чазығ чылынзар, ханҷа километр чылынзар школа чӧрҷең, хысхы наңмыр соохтарда, хысхызын пӱӱрлердең хорых. Андағ детство полған пістің туста, чазында. Ам, ниме, кибеліс пас пиргем, аны хығыр пирерге сағынчам. Тарбаған чирі, чӱрекке истіг чир. Алай мин анда тӧрееннеңер бе? Удаа кӧрбезем, сухса парған чіли, айлай тартчам, чол андар киліс парза. Ортыхтаң даа кӧріп алзаң сині, чистек теерген туста пірееде. Че тӱсте удаа чӧрчем мин анда, ойнап чӧрчем тағлар хырында. Кічіг тузым, кӧріп аларға сині, кӧңнім кірче пірее сидік туста. Маң чох туста, тыплама ундудып, маңнанминчам сині хығырарға. Пураан полға, полға син пӱӱн, кӱстіг тузым, сыдим мин сағаа. Пулан чіли паста пӧзік тудып, кӧні пазам полғапчатхан харға. Ол чиит тузым, кӱстіг тузым, чуртас хоостыра чиңістер полған, пар, олған-пархам тӧреен минің, чыллар ирткеннер, пір дее пілдіртпин. Тӧреп парғанда пу чарых чирге толдырох пазып чӧрерге сағыс. Толған полбас, амды пу час читкенде, талас полбас, тӱсче кӧместең кӱс. Хазых чӧр хада хонғаным. Худай пирген чуртазыбыс хадох полза, пик полар. Палаларыбыстың килҷең чирі пар, пархаларыбыстың кірҷең чирі пар. Аннаңар алғыс читірчем сиге. Халғанҷы туста Ефросиния Ефимовна туристтернең кӧп айғазарға килісче. Ам, ниме, «Снежный барс»-сар договор заключать полғачым. Ну, в общем, хығырзалар, хайда хығырзалар, анда чӧрчем. Правительствозар аалҷылар, Москвадаң хайдаң пастыхтар килче, всегда салбағза чӧрчем. Воротада анда ниме итчем. Фирмалар, пістің же кӧп фирмалар мында, итальянский фирмалар пар, Москвадаң хайдаң, оларның пастыхтары килче, тоже сығдыратчалар, любой чирде ниме итчем, обряд итчем. Аймах чирлердең килчеткен чон Хакасияда илееде хайхастығ ниме посха тапча. Оларға чоныбыстың кибірлерін чахсы пілчеткен ус кізінең тоғазарға уғаа чапсых пілдірчеткен осхас. Ефросиния Ефимовна тізең, ағаа хоза хам тӧстіг нооза. Кӧзідіг пасталчатханда піс Матырның Пасха чыл оңдайына тилген полғабыс ох. Ну, минің абамның родының хамны пӱрістей самый улуғ хам полтыр Такаяковтарның. Я, а, ну, минде пол парған полар, паламның ағыршында хазиным чуртир Усташтыптағы хамзары, ниме, больница чачытхабыс, тың полған. Нетранспортабельный, Абаканзар пар полбинчалар. Анаң парғанда, ниме, хамнанды, анаң ол иди чоохтап пиртір. Ол хам. А минің кӱзім чоғыл тіптір, но если тіптір, ниме тӱзізе, самолёттың учухсы тӱзерінде чізе че, значит, пала чуртир. А так мин чара саптым, но кӱзі тіптір иҷезінде. Ну, ладно. Соонаң тӱс тӱзіпчем. Пір кӱнінде самолётта учухчам. Анаң палам ам ікі хыс ещё таап пирген меге. Ал халғам иди. Аны че сағынчам, андағ даа чараттылар. Ам анаң и ниме, тӧрт пала таап алғам. А учулды таап алғанда хайлап сыххам. Анаң хайлааным алай, анаң, видать, анаң ниме, парализовать пол парғам. Ікі азағымнаң. Чатхам 9 ай. Анаң чӱр сыххам зе. Парғам психоаналитиксер, Жданов, Новосибирсксер. Ол тіпче, мин сағаа полыс полбаспын, тіпче, хамнарың айлан, тіпче. Чонда тіпчелер, хам полар кізі тың ағырча, ирееленче. Ефросинья Сагалакова ол туста сах андағ оңдайда полған. Самый первый анда да Горбатовтаң Кобежикова полғаннар. Анаң мин оларзар айланғам. Анаң оларзар айланғанда, анаң Кобежикова тіпче, тоғын, тіпче, тоғынмазаң, 50 часха читіре азылбазаң, тіпче, сині чабыр пазар, тіпче. Ниме, тӧстерің, синің чоның, тіпче, тігі Ағбан ол сархынаң килді, теен. Мында шандығ амнанды. А анаң иди теенде. Анаң кӧр сыххам, анаң кӧр сыххам, піл сыххам, кӧр сыххам, анаң тоғын сыххам. Артых кӱстіг кізілер ідӧк артых чайалған полча поларлар. Тиктең нимес, Ефросинья Сагалакованың чайаачы оңдайы алғып, ол кибелістерге паза чоохтарға хоза амды сарыннар пас сыхты. Іди чайаачызы аймах саринаң азылча. Пӱӱнгі кӱнде Ефросинья Ефимовнаның сибер холынаң тігілген кип-азах Ӱстӱнзарах Кореяда, Хыдат чирінде дее пар. Ол иткен кізіні хайраллаҷаң амулеттер тиксі чир ӱстӱне тарап парыбысча. Хам оңдайлығ полып, ол ағырығ кізілерге полысча, пір сӧснең, ӧбекелерібістің пурунғы кибірлерін амғы тӧлге читірче.